On teško udari na nas, be. On brz nas ripa. Pa ja bih bio dobiti prati i vidim. Kićo, dođi Kićo da vidiš vepra. Ja se spuštam njega, idem da bega, da se plaši. I on pravo na mene. Bravo Sara, drž ga. Drž ga Sara. Drž ga. Drž ga. Drž ga Sara. Bravo. Ko glasi mu je majka. Karabin si nosim put, jebem ga. Drž ga Sara, drž ga. Bravo. Karabin da mu ja zašima. Aha, je ga da zašije, ali ono, to je. Više put ti ga vodim na oko dašle i da i on klekne i dalje ide. Pa ja ti vikam sad svi pecam u onoj. Bravo Sara. Sara, skuve ili skruve? Sada će ga oširi. Drž ga Sara. Drž ga. Evo ga kada jama, vidi. U glavu kada jama. Drž ga Sara. Pa prvi put ve u glavu. Evo ga ja direktno u Ja ga zvanje pogleda u glavu. Nema direktno u glavu. Pozadi gađam i I na Drž ga Sara. Ja ga više. Drž ga Sara. Ovdje su 4 put puknali. Pa su zvanje put 4 mjesta. On sam pa i I vrat mi ovaj dva. Ne, on je